Power bank chu kho tiu. Itile. Khoi, khoi, enjoy lang le na. Itile. Power bank chu light thi jong le, kho lou chu la. Ahile a. Pan kit pai ngal tau te le. Tuni hi. Khat mong mong. Torture mong mong di. Tat bo chu. Tua chu kya sei kala pha kala. Chu ka sei le bo. Kan gel de. Okay. Ala mi ta na. Ama sen ta chai panu te a. Kiruf. Ipham kiruf. Chu chu kan sei di chu. Avel a anjal sei banga chu na, kihet thei lou em le nin dong pai jeng leu chu na. Kiruf hi ipham tia le. Hiti sei chu. Themgao Jeremiah, themgao kahet thei tapoi Jeremiah hi le vang kilom a chu. Ipi ti asei em tia le. Mi khat chun, asopi khat, este kha asopi khat nailou. Mi khat chun hung kisem pha na. Teshuva anei a, hung kisem pha, Teshuva anei a, tile Teshuva chungchang thu jong, ipi ham Teshuva isei diu chu. Tua chu, Teshuva anei a, ahung kile kit na hi a le, hiche pa chu, Pathen in kakoma ding ding ati hiche pa chu. Ahinla, mi khat chun, kachate ho lah a khat, na, kachate ho lah a khat chu, kida um lah a kona ahin kaidoh ahile vang, kakam tabang hi ding ahi ati. Ipi seina ham kam tabang hi ding chu. Injo Rashi maman asei ahilchet chu. Ipi ti ahilchet nai. Kan seipeh diu chu. Ipi asei em tia le. Rashi in ahilchetna dungjuia chu. Kakam tabang hi ding ahi ti chu. Hiche pa chun thu khat asei a le Pathen asei tabang bang ding chu. Hiche pa chun hihen tia le Pathen hihen ti khum ding. Amen pi jeng ding na. Pathen in thu khat asei ahi a le. Hashem lungset tah in tao hen lang Hashem ti chu hisah hin ti hisah doh hin hisah hin ti hen lang hile. Hashem in athu angaipeh ding. Hethem vai. Hichu chu. Kiruf chu hichu. Ipi ham kiruf. Mi khat chun asopi khat na, Torah he phalou khat na, ahin nungkailut. Torah hetna na, Hashem ngailutna hin nungkailut. Chu chu kiruf. Hethem vai. Tun, apoimo dan hi. Tua hi ken lai, Shabbat chungchang thu sei diu. Numei ho lukhuh chungchang thu sei diu, ipi ipi chungchang thu sei diu tau chu. Na, hiche jouse hi, eima chang cha ikoi uva le, ipi ti ding ham. Tui khu, ipi ta keiho, kholanga khajan pun asei jing kei khat. Tui khu, bom khat in koi ta. Na, akum in tong khalou in koi ta. Ap ding hi chu. Na le, sima banga chu Torah thu jong hi tui toh te ka. Akum a ihetnau jouse, lhoba, tong khalou a ikoi uva le, ap ding. Hethem vai, hia chu ipi lo ding tam chu. Kei hin, mi khat koma kasei son ding. Na le, kiruf, alet dan thupi dan dan hi, injo Shabbat chungchang thu sei tau chu na le. Shabbat chungchang thu aphatmo dan jouse nangho, ibon uva koma ikiseipeh to tau chu na. Tun, tua ta, lai kona kasei ding chu. Business hoi a hoi chu chu. Lai kona thi kasei doh jouse chu nanghon nakingaisuh kei chu. Nabon uva Shabbat nanit tau hi na. Nabon uva Shabbat nanit leu. Na Shabbat nit nau mitzvah jouse chu. Kei kachan ding ta. Ahivang nangho a chu mang dih lou ding. Na, nangho a chu full a namu thotho diu, ahivang nangho chungchon a ken kamu ding. Aban le nangho in ipi nabol kit ding ta. Chuba bang chan loi khat naseipeh ta chu na. Numei khat chun aloinu ham khat koma seipeh ta chu na. Aloinu chun a inkote ho koma seipeh ta chu. A inkote mi ijat hiu vai, mi nga hitau, hitau ta na. Mi nga hiu ta chu na. Amaho nga jouse mitzvah jouse chu nang nachan ding ta chu. Na, ale chu mi nga ho jousen aloi tho a, ahin seipeh cheh diu ta chu mi 10 ti tau te na. Mi 10 ahin seipeh cheh kit a 10 jouse abon a mitzvah chu nang nachan kit ding ta. Hiti chu kithe cheh, the cheh na, len cheh, len cheh, len cheh jing chu. Hethem vai, kiruf chu chu kiruf. Amway tabang bang chu. Tabang bang chu chu network tabang, network chet hi chu. Hethem vam. Ahinla tun, kasei a kona chu khat in ajui tapoi. Oh, ajui lou le, ipi ti ding tai. Shabbat ni in kati, hoi ta, athu, atu, da gil ta, lam le va kaseipeh ta chu. Ahivanga chu, ajui nom talou pi chu, ipi ti ding tai. Ama chun, tua ajui a hi a mitzvah jouse kachan thotho ding na. Ajui lou a le, ahaolam a ba mu ding chu, aman chan ding, ama haolam ba chu, kei kachan ding ta. Len thotho a chu, ani ni langa hethei vai. Na chu Torah thu khat hung kisei doh ho hi. Sopi, ta hi, kiseipeh son ngai chu. Moshe Rabbeinu level sana san chu, vantil ho sanga sang jo chu Moshe Rabbeinu chu na le. Ahinla ama sanga sa kisang, eiho isan jo thei u. Kidang chu na, ipi ti san jo diu ham, hiti chu. Ken Torah thu khat mi khat kaseipeh ta chu. Hiche pa chun asei son kit ta, sei son se, ahung let chan a chu kei a dia kal vel kal che, kal che, kal che, kal che ing di ta chu. Hethem vai, hetlou ka nom ta, ka ipi ta, nop ta kitun di na, mitsa chu lenglut, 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 ing ta na. Mitsa lampang a haosa ta hung kithei chu ti chu. Hethem vam. Torah thu ihet jouse hi, ikoma ikoi den lou di. Sei son teitei di na, loi khat koma seipeh ding. Aman midang koma sei a hiti chu Torah hi ta, len che, len che, len che thei. Chuteng tah le chun, Moshe Rabbeinu sanga level sang jo level a um thei diu. Khenkhat loi in sei thei chu kate. Meidil kilut da phat phat le pha ahitai ti thei. Na. Sei loi um thei chu na le. Ye, van gam a chun, ta kikhai lot leng leng jong le, meidil chu kilut da phat le pha ahitai ti thei chu. Rav David Lhungdim houlimna ingai kha tei diu chu. Van gam a hiti touna a kitun di. Nikhat nini chu kitung na nate. Neocha khat nang hom ka, neocha khat. Nikhat nini na kitun di. Hapta khat nung itin ta na, nen khop pan di ta. Na kitun tun jeng di. Hiche sang, nan, hapta khat nung i jou teng le ipi ti tai. Na ning kitel di ta chu. Mi ho lhai suh lhai tou na. Ahinkho a mitzvah tampi tah bol ho. Mitzvah len tah tah nei ho. Lhai suh lhai leng le le diu na. Na vet di. Nang chap thei lou di. Meidil a chu la kigou ngal lou. Na lunggel a ipi um tai. Hiche sang a hin meidil a kileng suh kileng tou chu la nop jon te ti diu ta chu. Aha dan dan chu na. Mi chu khat chu. Aban le khat chu ipi kit tam. Van gam jong hi dan sagi um ahi a, dan sagi chunga chu dan ni a kihom khen kit ahi a na. Dan anoina pa um intin achungna pa um chu. Anoina, anoiya umna ho chu, anoiya nunga um te ho chu. Nok asa asa u chu. Ajeh dang umlou chu, eiho toh gel na te theilou pi chu. Leiset chunga mi khat nin, ichan gei a nom ham kasei ve di ha olam ba nop dan chu. Vannoi leiset na mi jouse na. Aban uva tun question khat dong u te. Bu naneh tah chu. Ibola naneh ham? Kavah ding a. Ibola navah ding? Nom chu la ivah le, na. Conclusion nom chu la pot chu. Chapang ho koma kichep. Ibola nakichep mo ong? Nom chu la kichep le. Na, ibola na natoh ong? Na itoh a le sum kilo chu la, neh ding kihol chu la. Kaji kacha kavah chu la. Naji nacha navah le ipi ong, lunglhai u. Alunglhai a le ipi ti ong? Nom chu la lunglhai leu. Na, mi jouse ve leu hin, akichaina hi nom. Na, ahivang leiset chunga hi ve leu chun. Nomsa pen, sum hou pen pa ding, igel pau hi veu te. Sum hou pen ding pa hun gel u te. Nom asah mong mong dem? Hilanga sum apeh ding, khulanga alah lut te. Alung aboi aboi ji nalai bou chu ama khu na. Anomsa pen pa, sum tam nei pen pa, ahaosa pen pa, gei a avaisa pen pa, koima nom asah kit lou. Na, leiset chunga ibol jouse nopsah ding hi a. Ahivang koima chan nop anei, nopsahna lhingsel anei kit lou chu na. Hiche a kona chu ipi matdoh thei tai? Nopsahna lhingsel mang dinga la hi um u ahipoi na. Ipi ti chu, hiche leiset chung hi, ahung lhung ding leiset ti khat vang um tei ahi tia matdoh thei ta. Na le, ti chu ahung lhung ding leiset a nopsahna lentah kimu thei chu. Hiche ahung lhung ding leiset haolam ba Gan Eden a van gam a anop dan dan chu. Semtil a pat a mi jouse na, nopsahna jouse a pon kia lah khom ding na. Tua eiho jouse million mi jat mang pon a lah khom ding na. Nopsahna jouse chu kilah khom hen lang. Van gam a um mi khat seh seh. Anopsahna chu pangkal khat seh seh sunga hi tamjo nalai hi. Hat jon jon. Anop dan dan chu na. Leiset chunga itobang nopsahna chu min kimu le kithoh jou lou ding chu. Na, hiche pa chu ti chu um ta chu. Ale ama chu ti chu. Hiche pa chu laiya chubanga nopna van gam a um jeng vanga chu. Ama sanga, a level sang jo a um pa chu agel u te, ichan gei a nop be ding tam na. Amaho chu ave jiuvin. Athanop jeh a amaho, ei hibanga, anoiya bang hibang, bon hibanga hi nom ahi tah le, achunga ho ichan a nom ding hitam ti jiuvin na. Anoi langa Gehinnom a um ho sanga, thangthip nau chun na, Gehinnom a um ho sanga genthei jo jiuvin. Hethem vai. Hia chu. Kikhai long long jong le kho ahi ve ta ti te chu um talou chu. Hethem chu na. Hijong hi chu. Hia chu asang pen delna dinga chu kiruv bol ngai. Kiruv chu ipi ham khat le khat koma seipeh son ding na. Tua thu seidoh jouse khat chu te ki lukhuh numei khat chu lukhuh khuh lona hi a le lukhuh chu khuhdoh sah got ding na. Iti tilkhou thei ham na. Ti sa bon lo ta ipan che ting ta le Moshe Rabbeinu sanga sang jo kipha thei. Het diu khat chu. Chu chu kiruv. Chea chu, amasapen tah a pat a in seidoh diu jouse ho hi. Hichea chu, ang poimo ta chu, na le chu het di chu. Chu chu kan sei masat pen chu. Tun chu sei chai tauve. Ahile, tua hi, ipi tiu tai. Birkat Hashachar na. Birkat Hashachar a chu. Hiche het thei, Birkat Hashachar poimo dan het thei diuva khat ko, thusim khat sei di chu. Kaf Ha'aser lekhabu a thusim khat kamu toh khat kan sei di chu. Ko ngai thim a dan hi na. Ki ngai tai. Tun, Rambam in jo chu sei tau chu na le. Ramban het uva ahile. Rambam khat hi a, Ramban khat hi. Achom chom hi chu. Khat chu Rabbi Moshe ben Maimon chu na. Khat chu Rabbi Moshe ben Nachman chu. La Rambam atupa chu. Ramban hin kan sei ta chu. Khatvei hi seijui khat ana nei chu. Rabbi lentah ana nei chu ama jong. Seijui khat ana nei a, aseijui pa chu. Ipi ti ham tia le seijui pa chu. Kisei dam, Torah kidi, asun ajan a kidi na. Topi ding taona mang talou. Birkat Hashachar seilou, Shachrit manglou, ima manglou, Torah chu kidi, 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 Torah asim, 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 asim ding chu. Ale khatvei hi Ramban chu hung ata chu. Thu khat naseipeh inge na. Na Torah sim hin naveng jou ponte. Iti teng le naven jou ding ham. Taona naman teng tah le bou, na Torah sim chu apulhing sel a naven jou ding ahi ati. Ale, Rambam, ati chu. Poimo lou, nang ken kasim ding, kasim ding. Asim teitei na. Ana sa lou ta chu, taona man ding. Ahile, ipi ti tai. Phat khat a hi, bazar a gapot ding ati chu. Bazar a gavadoh na ahi. Hilanga hi ipi ana ti ta, achanu chu na, tua pa, seijui pa, achanu chu, sepai khat in, hichepa Torah simna chunga chu ana suhset ta. Ahung kile ahi, amu phat a kap, asep da kap na. Tua Ramban hunga kasei nahi hilou ham, Birkat Hashachar a khu ipi kisei. Vahi, ipi ta second paragraph a khu. Vihi ratzon milfanekha Hashem Elokeinu veElokei Avotenu na. Shetatzileinu hayom uvekol yom, tuni le nidang jouse. Me'azei panim, mezut panim, thil tampi tah, mihem phalou, lhagao phalou, abon a kona neiveng doh in tia kitao chu. Hiche chu nasei ji lou jeh a chu, nang chunga chu lhung ahi ati pi. Hethem uve. Hia chu, hiche poimo dan pa chu thusim khat seh seh chomcha hethem tau chu na le. Achu Birkat Hashachar chu niseh a sei teitei ngai chu. Hiche chung chon a jong Pathen koma kipa thu seilou ho chu. Hia chu la Birkat Hashachar a Pathen, kamit neihadoh sah jeh in, slikha, Pathen, Baruch atah Hashem Elokeinu melech haolam, ipi tai, hanten le F ko a mi, ipi ta, anop ho, hin suhat na, hin suhat tha, thei sah na, ipi sei na hai, eiho jong, imut na chu anop kihi chu, jong thodoh jeh uva ama kithangvah hi chu. Na le, hiche tabang bracha ho jouse ho, hiche tabang ngen sanga ho dim hi chu. Hethem chu na. Hia chu eiho, ikisuhat na, slikha, eiho, chu Hashem koma kipa thu kisei chu. Hashem koma kipa thu sei theilou pa chu, ipi ti ti ti. Juda mi khat, eiho Juda mi ahi tiu chu. Ivit pao a sei le Yehudi ahi tiu chu. Yehuda hi ipi a kona hung potdoh ham. Hodia tiu chu. Hashem koma Moshe, khat le, Leah chun, Hashem athum chan aneipi ta na, kipa thu sei chu na le. Hia chun Yehuda kasah ding ati chu na le. Yehuda chu ipi seina, kipa thu chu. Yehuda a kona eiho hi ipi ti hung kihou uve, Yehudim tia ikihou chu. Juda te ho na. Yehudim, Judaism, Yehudim tia ikihou chu. Hichu, eiho, Jews hinau pa hoiya kona hung potdoh ham, kipa thu seina na. Birkat Hashachar seilou pa chu kipa thu sei theilou, sura Pathen koma. Kipa thu sei theilou le Hashem in apeh be mong mong te. Na le, mi khat in nang koma thil khat nan peh ta chu. Kipa thu, kakipah e jong ti chang nati nom lou ahi a le, avel a nan peh kit nom ding thil chu. Eipeh nom talou ding chu na, bang chet chu chu. Hethem uve. Clear that tam le ta chu. Sikeu se chu ya, sun ni thum kei a, eikiven na ding uva jong kitao tha ta na, poimo dan dan chu. Taona tha na chu in jo jong chu sei tau chu la, Rabbi Nachman in jong sei chu me. Messiah hung teng ta le, Messiah in vannoi leiset a hi nuclear war hi ti chu. Bomb po ke de cha, thup ta khat ding di bou chu. Ahivang Messiah chun, meithal chang khat jong kapdoh lou ding ati chu. Ipi ti jo ding ham, taona aman a kona. Taona ha ta man le, bon a chai jeng ding chu. Hethem uvem. Chana chu, Birkat Hashachar, i jo tau. Tua hi, hoiche pen ban. Ha? Hoiche la jong. Kasut sei diu na. Ha? Tzniut. Okay, okay. Tzniut sei diu na. Thusim khat mama sei diu chu. Thusim a sei la kihethei pen chu. Na le. Ale ba, het mo uve. Nikhat ni hi Baal Shem Tov hileh kilom chu, thusim hi na, Rabbi khat. Mi thum hi, pasal thum hi gamvah le ahiu. Ale, mol gamlah khat na hi hung vahlut u na. Aga vahlut nauva hi mun khat aga jot diu hi. Kahet thilou Rabbi Israel Baal Shem Tov umna mun aga jot got. Aga jot got na hi gache ta chu. Ale, aga che a le hin, lampi a hin numei khat toh achanu toh, penguin ajah hon ta. Ta penguin ajah hon phat na hi, ipi ti ei diu ta galhai u. Agalhai leu ipi amu tauve. In khat amu. In khat amu, sele du na. Galut na vet leu ipi ti tai. Tui phul lenglung sunga hi, numei khat hin, anu, numei khat toh achanu um ahi. Tui chu phul lenglung jeng ta hi, hiche sunga chu von ho ala u na. Von ho chu ala uva, tui phul lenglung sunga chu ta hi adilut na, anu chun. Aladoh a, phul lenglung chu, aga adilut le akhut jong chu ta pohkeh lah lah jeng chu. Aladoh a, achanu a ape. Achanu peng jeng. Hiti chu um hon e. Na, tija behseh uva jamdoh uva Rabbi pa koma chu gache u. Rav, hiti ti um tauve, hiti dan ham kati u. Rabbi pa toh chun kipui uva gache uva, amun chu gavet kit leu, in ana um talou. Ima ana um talou na. Imacha ana theng, in neosen ana thengsel jeng ta. Iti dan ham tia adoh leu, Rabbi pan ti donbut nai. Hiche hi, hiti adonbut. Hiti adonbut chu. Tua nangho hin, thil khat mun, thil kidang tah khat nangho koma hung kihong lha ahi, ati hi. Ipi ham, hiche teni nucha namu hon chu, ahin lai hon a, anu in achanu von chinyutna avonpeh lou jeh ahi, ati hi. Athim vang, von chinyutna avonpeh lou jeh a, tua hiti ho kigot hon ahi. Athim chu na. Achanu, ha? Chinyut, hoitah a numei in avon didol. Na, hoitah a avonpeh lou jeh a, hiti chu, hiti dinmun chu ato ahi ti. Athim vai. Isei leu, themkhat strict di hi a na, ahivanga, hichea Torah chu, eiho heikoi thei hilou pi chu na le. Rabbi thon seu chu. Songkhol chu, numei dinga, inch 1 lai kona potdoh le, noi lang. Inch 1 ka, sikha, inch 1 ka, kaltou le, anoi lang. Inch 1 kumsuh le, achung lang. Inch 1 seh hi, inch 1 jong lou, centimeter 1 na bou hi. Hichu chu halakha na, chu dan. Hethem tah um chinyut. Sei be diu. Alou thei lou chu um nalai am. Chung chona jong na, hiti sei chu. Hashem in, chinyut umna mun, chinyut umlouna mun, kadei poi ti. Na, khat, kiti, khat, iti sei ding ham. Chinyut umlou, ti, chu hi jeng ta chu chinyut a kivon louna mun chu. Hashem in kanailut nom poi ti. Iti taovin taovin, iti Tehillim simin, ipi bol jong le chun na. Chinyut a kivon lou le, Hashem in ataona asan lou ding ti. Masanga numei te ho, mi tzadik tah tah ana um uve chu. Numei khat jong chu amin khet tapoi na. Sa tzadik dan dan chu. Gentile lengchapa khat in hunga chinu koma chu nei kichenpi in ti. Khat nu nom lou na. Nom lou a le dacham lou a bol ta. Khut keng kana. Tola ta sokola kai got ta. Chinu chu na. Ipi abol, khongai o, khongai o ti. Ipi an bol tai. Heu an la. Avon ho chu thi toh akhui mat ta. Ese kha avun toh akhui mat ta. Pona akhui mat hoi sa thi long jeng jong na. Akai u. Akai leu ta chu chomkhat sot ta be akai thi di chet ta. Khongai o tia hung dingdoh kit na ipi abol ai. Neo khat ta hi ana kihong ta. Ladoh kit na khui phat kit sa. Ti chu akai kit na ta thi kit ta akai. Ama ho lam ba chan mun cha le dan dan cha se cha um lou. Ibola Gentile pa toh kichen lou ding kina. Gentile ho toh kichen lou ding ti jong het be kit toh na cha kona chu. Hichan gei chu kipan ngai chu. Hethem vai. Gemara, Talmud kana simna khat kana jildoh khat ma chu. Ipi dinga masang laiya chu Hashem in mipi dinga chuma thil kidang tah tah abol ham tia question chu na. Ipi tu khang a um talou chu na thil kidang. Kiti le um chu phat jouse thil kidang chu. Ahinla mu thei a kiti le na explicit tah len tah thil kidang chu akimu tapoi ti chu ibola ham. Ijeh inem tia le. Israel khang a chu Hashem dinga mi ijat iti na pang uvam. Na, numei khat chu lampi a chinyut lou a hung kivon amu chu na. Galhai a Rabbi pa kai lhah pi in chu tham chinyut lou a hung kivon tia na. Chan gei a na pang chu. Ale Gentile numei na hita na. Ai phat na chu a khat, pi ta chunga chu fine na bol chu. Ai pi la hichan gei a chu Hashem dinga pang ngap tia na hi u. Hiche a chu amaho dinga thil kidang jat jat kibol ahi ti. Nangin nabol jou aphat ahun ta, Hashem dinga najo sanga sang jo nabol doh got jin in na. Akilom sanga sang jo nabol doh got jin in Hashem in nanga dinga leiset chi dan toh kitoh lou a sang jo a na thil kidang nabol pi ding kiti. Hethem vai, hia chu Hashem in thil kidang jat jat abol. Chulai khang chu, tulai khang chu bol ngap chai um diu. Kium talou chu na. Hia chu um thei talou chu chu. Tua tzniut chungchang thu het tau chu na le. Hiche chungchon a jong, mi numei khat chu tzniut a hung kivon lou teng tah le pasal mit. Na, chet, ala chet chu. Na, akoi koi jong le pasal mit, ala tete chu. Hiche teng tah chun phei, an vet teng tah le, ein vet teng tah le, ijou teng tah le, abana chu, chonsetna len len, hung kal che, hung be, hung kibe, hung kibe, hung kibe che, jia chonsetna len tah chu thei, pasal pa chu achangseh a chonse chu. Ahinla, nang tzniut a kivon lou a kona chu mi tampi tah chonse thei. Amaho jouse chonsetna bulpi chu koi jong, nang nahi ta chu la, nang nahi a le. Aban chu het tau chu. Na, hiche chung hi chu, tijat um a um chu. Ahinla mi khat chu tzniut a hung kivon tah tah le vang chu, kan sei chu numei khat jong hi sot nailou pi chu. Na, ipi ti ba tam kihe chen tapoi, suicide, abo, ipi chat chu tam kihe talou pi ahivanga, in chunga kona vang hung chom lha ding kigo chu. Ha, akitzniut dan dan chu ajeh jam umlou chu. Hung kichop lha le tol jep na kinei chu. Building sang tol jep na kinei na, thusim tah tah chu. Hung ding tah kipeng thei. Ibola, atzniut chun aven chu. Hethem vai. Chan chu, hiche bang jong chung um thei chu. Asem dinga thil kidang, sem dinga, eihon ijo sanga sang jo a ibol doh le, asem dinga eiho dinga, thil leiset chunga, leiset chi dan lhongpi toh sanga sang jo a eibol pi diu ahi ti. Ijung ijo. Chan geiya chu hung poimo hin tina tzniut. Tun chong hi kah kit tau tina. Aban la. Kashrut sei diu ham. Kashrut halakha kei hi alhangpi a na, halakha kahi lou pi chu. Halakha chu loi te nin jong sei sei jeng ta na. Kei hi ibola kahi ham tile musar chu, musar in ti ding tah le hin kisep phat ding lampang na. Thil khat chu halakha ho jouse hi anep te umlou chu. Mihem in anep te a kikoi nom ho chu na. Apoimo dan sei ding lampang chu. Kei kahi na um chu. Hia chu kasei jouse hi. Ti sei dan halakha um be hi le chu na. Apoimo dan, ahah dan, achi bola le hichi kimu ding ti ho lampang ngen chu na le. Kisuhat na thei diu va chu. Hiche kapat masang in khat gasei leu hen. Mi khenkhat loi in, pi sei, angainom lou diu sa khenkhat loi in. Eiho lah a um e kati na hilou. Na, eiho vang ithanop uva kipa um lheh chu. Eiho mi khenkhat in chu hi angainom ji lou chu. Ipi asei chu, hetna bol lou sanga, het louva bol chu, slikha, hetna bol lou sanga, het louva bol lou chu, apha joi tiu chu. Ija kha tete diu chu na le. Hichang chu kilepna hoitah chu. Kijutna um pet, pat val set. Ana la na chu igel le, dih ta ve. Kei jong sot tahpi ta chu kana ngol den dih chen chu. Ahile chomkhat masanga, Pirkei Avot na jong hi a, chule Chafetz Chaim in jong asei, ani na kan sei chu. Pirkei Avot in ipi asei ai. He in lang, he hih jong chun na. Nahet louva na, nahetna nachonsetna le nachonset a, nahet louva nachonsetna hi a le, het lou jong, kigot thotho ding ahi ti chu. Chu khat ta chu. Poison don pa, he louva gadon pa, he a gadon pa, hoiche kikhen na mo. Ani ni hon a lhan khu ajot hon chu. Na. Ani ni hon a nurse ho amu man lou chu. Tun, khat pa chu Chafetz Chaim in ipi asei ai. Chafetz Chaim in sei khat asei le, ipi ti, lekhabu a, Shmirat HaLashon, lekhabu a asei chu. Iti teng tah le, het louva kibol khel pa chu, hetna kibol khel pa sangin apha joi kiti pa chu, ti teng le hung um ham tia le. Torah a kimu lou lekha thu, thil khat a na. Torah mong mong a kimu Torah tia le, lekhabu seh seh hilou na. Rabbi ti ho lekhabu ho khatcha a kimu lou le, mong mong halakha hi a, nabol khel a hi a, vang chu akhohna umlou. Ahinla, lekhabu a kisun geh gu, shiur nei ho nong sei geh gu na. Naga jao lou a hi a le vang chu poison he a don pa toh, he lou a don pa, kibang chet, kibang chet chu. Hethem vai, hichang chu poimo chu. Kilepna ding lhom cheh cheh ing na. Kasei chu, chu kilepna ho koi in na pa, eihon ipohdoh hilou pi chu. Lhagao in, lekha, Yetzer Hara chu, Yetzer Hara in an selut ji chu. Esau in an selut ji chu. Esau chu koi ham, namdang te ho. Ibola ham, namdang te ho umchan ivet le amaho kitho nom chu mihem in na. Imu mu kitho nom, ichenpi pi a kium nom chu. Achu namdang te hon asei sei u chu, eihon ikilah lut nom ji uva na. Hetna bol khel sanga, het louva bol khel apha joi, amaho jong asei u chu. Hichu ikilah kicopy uva na. Eihon kilepna iman got ji u, ti chu thil tampi tah. Hoilou tah tah amaho kona ikilah lut na, dimset ahi chu. Suhtheng ngai na. Azazel, he u chu na le, Azazel phem. Mol chunga kelcha kaito ji a, asot lhah ji chu na le. Ga gel thei khop set chu phem tia le, iti dan a chu chonsetna jouse chu, ama chu akilih lhah mana chu, iti kithoi kitam jeng thei na. Vetsahna lim chu ama hi chu. Azazel na vetsah hi ipi ham. Esau vetsah hi kiti chu. Seir kiti chu. Seir ti chu, Seir ti a le kelcha tina hin tin na. Hiche hi ikhat toh hung kitekah thei chu, ipi ta, Esau toh chun hung kitekah thei chu. Esau jong mul thethu, Seir kelcha jong mul thethu. Na, ani hon a mul thethu, ya, Esau toh kitekah chu. Esau hi koi ham, namdang ho Esau toh kitekah ji chu. Chu, isung uva kona Esau pa chu mol a kon lihlhah ding tel a dah a koi ding ti. Ti chu isung uva Gentile ho umchan mong mong chu lihlhah ding tel dia koi ding chu. Hichu chu Teshuvah chu hi mat kha pai pai tau. Hichu chu Teshuvah. Na, Jews khat in a Jews hina mong mong pa chu na. Torah in ipi asei ham hiche toh lunggel chu aputna hoi ta Torah seidan chet a chi teng na bou chu Teshuvah kiti chu. Teshuvah kanei tai, tia lum chu a PUBG kiti thei lou chu chu. Teshuvah kanei tai tile Juda hina lhoh bou aput ngai na. Juda lunggel a gel ngai, imi jouse Juda chondan dungjuia chi ngai. Juda te hon, Judaism hon, hi Judaism hi dol tah chun Torah jui, Torah in asei sei chu abol. Na. Na tem chu na le. Christian hon Torah jui lou piu chu kilepna ding ahol pou chu. Amaho khun na. Natoh nom lou jeh uva tahsan na inei phot leu pha ahitai tiu chu. Tahsan na bulhing thei lou. Tekahna khat chu ipi ji chu. Leiset chunga hi ve leu hen. Thil anep pen. Na. Tekahna ma class nursery a, nursery sim chapang khat chu. Na. Lekha sim da hen lang. Imacha kipedohna um lou hel in um um le, jeng hen lang le. A lekha chu ichan bai jong le ajo lou di chu na. Fail tei tei chu. Ale, tun natong hoi tau te. Na. Na atoh lou ale sum mu lou di tina hi chu, na atoh lou le sum mu lou di tina hi chu na. Ale, thu lah a la, thu sang pen, Hashem Pathen thu a chu, tahsan na seh seh iti kijou di. Natoh ha ngai a ngai chu, chung chu na jong, Deuteronomy bung 30 chang 11 khet khel lou le na. Lai chu ipi ti kisei ai. Ka ko khel mai thei chu. Ipi ti kisei am. Pathen dan thu hi, Hashem dan thu hi, gal a um hi, khat van chunga um hi poi. Na. Gal a um hi poi, jolel ding ti ma um poi, eiho in, diaspora ka jou he, tiu chu. Ti chu Gentile hon, Christian hon sei u bou chu. Christian hon mihem in Pathen dan thu ajo, khat ajo poi ti chu. Ahinla eiho Torah in vang, dan thu hi, vana ga hi poi. Twikhanglen gal lama um ahi poi, na. Eiho, naicha a, matphah cha, inei soh kei u ahi ati chu. Mipa khat chun acha chu, ajo lou ding thil ape mong mong di, na. Hashem in eiho chu ijo lou diu, ape mong mong diu. Chu hi chu, na le. Hia chu abon chia hoiya kon hung kon ji hai, Esau a kon a chonset, na jouse abon a Gentile ho a kon a hung kon jiu chu. Tuni, tu, hapta masa parasha a, jong chule, parasha dang ho a jong koi, jong Israel te lah a chonset a hin koi lut jing kei ho chu. Erev Rav ho chu na, Erev Rav ho chu koi ho hi ong, Egypt gam a kon a hung potdoh ho chu hi chu. Egypt mite ho na, Israel gam hin, Israel mite hin jop ho chu hi chu. Ti chu Jews khat chun chonsetna abol ngai lou. Chonsetna jouse hoiya kon a hung lut jiu hai, Gentile ho influence a kon a, Gentile ho huinun a kon a na, hung kilut jiu chu. Mi khat in Teshuvah dihtah in bol ing kate tia, kisihna dihtah in nei ing kate tia le. A Gentile ho bou jouse chu paimang di. Jews lampi a che di. Hethem tau chu na. Ani nin chai tau ve le. Sorry, kashrut sei nai lou na. Hoilai lai, kasei, kalen su, kalen to ham. Kashrut. Tun, mi khat chun. Tun, khat ga kidong u te. Kei ham khat hi mi khat hung hen lang. Koi nahim ti en donbut hen lang hile. Iti kidonbut de. Akhem kahe kati mai thei chu na. Namin hi bou chu en ti de ta. Nang nahi lou pi chu, namin hi bou chu. Na. Ale nang chu koi nahi hi. Kei chu ama pa chapa kahi kati ta. Na. Napa min kadoh amin ti ta. Koi nahi mong mong ham nang chu kati. An ti ta chu na. Kei chu school a kana kai adu da kati ta. Na school min kadoh amin ti ta. Ale eiho mihem tah tah, eiho hi koi ihi vam na. Ale hi kahe ti kit tau te. Chi na op hi bou chu. Nang nahi lou pi chu na. Chi kahe ti diu tam le. Chi na luchang hi bou chu. Tun, tekahna khat pe leu tin. Kei bang khat hi ka lhagao hi ladoh ing kating. Rai personal tahsa sung ham khat henglut tang kati. Na, ka khohetna hi hoiya um dem. Ama tahsa um di ta chu na le. Ipi seina hai. Kei chu kahina dol tah chu ka lhagao hi kahi se. Na le, hethem chu na, lhagao hi eiho hiu chu. Mihem hi lhagao hiu chu. Tahsa hi le mon di bep chu. Tohna khat gel da. Bita, YouTube a imu jap jap mai thei u Muslim te, amaho, lamkai pu ho, Zakir Naik ti pa ho. Ja kha mai thei u na khat khat in. Ja kha lou ham, Zakir Naik ti pa ho. Muslim te amaho, preacher nal tah chu. Asei chu nal a nal chu. Eiho Muslim ho hi vangam kal ding tah leu, numei hoi tah tah, an neh ding tui tah tah in eina nga diu ahi ti chu. Ale kol ho, kol khat in, ipi asei tam. Nathi teng tah leu, natahsa chu ipi nalo uvam? Kavui uve ti. Navui uva le, natahsa chu leiset chunga nadalhah diu tah chu na, henge chu. Ahile nalhagao kaltou teng tah le, nalhagao chun, lhagao tahsa neilou, imacha ikhat lou chun, numei ho le, aneh ding ho chu ipi alo mong mong ding ham ti. Tong la tong kha thei lou ding, lhagao chun na, iti toh kha ding numei lhagao in na. Hiche chu, amaho concept direct a flop ta chu. Tun, kasut sei chu na. Neh ding pa hi. Eiho hi lhagao ahi ti pa het tau chu. Nale lhagao pa hi eiho ahiuve ti pa het tau chu. Hiche lhagao hi hoiya um ahi. Lhagao jong hi khat gil Torah gil a, Kabbalah langa kisei dan dungjuiya lhagao hi level nga um ahi chu. Anga in explain lou diu chu ta. Explain uva hi a le gil jong gil val jong le khat val di, confuse sep sep diu. Anem, ipi le, athu, alhangpi a khat kisei le na, lhagao hin level nga anei chu, adan nga anei chu, lhagao hin, lhagao jousen. Hiche la adan, anem pen pa chu, nefesh kiti a kia chu. Abon sun pha pha le, ha? Nefesh, ruach, neshama. Khat kan gel te. Nefesh, ruach, neshama, chaya, yechida chu. Nefesh hi ipi ham, mihem lhagao hi, amasapen tah thisan a um ahi chu. I thisan hi eima lhagao chu. Hijeh chun sa itha teng tah le thisan jouse kilhoh bang ji na. Ajeh chu thisan sunga mihem lhagao um e kiti chu. Nale, sa jouse lhagao thisan sunga um e kiti. Ipi le lhagao masa, hiche thisan sunga um a, ruach kiti a le ihaina hu, ihinna hu pa hi na. Hintin, aban neshama ti a le, Hashem toh ikimatna pau, Juda hina lhagao pau chu hintin. Aban le chaya ti a le, van, khat hon, khat khel lou le, khat, themgao hon, Hashem toh akimatna thei pau chu lhagao pau chu hung hintin, akihouna thei pau na. Yechida ti a le Moshe Rabbeinu toh Hashem kikah bou ta. Ipi le nefesh chun pan leu hen, nefesh hi thisan a um e ti pa chu het tau chu. I lhagao sung uva, i tahsa sung uva, thisan sunga nefesh kiti pa hi um e ti het tau chu. Nale. Tun lhagao chu eiho ahiu chu. Na, lhagao eiho ahiu. Eiho chu i thisan a um tau chu. Na. Ale, i neh ho jouse hi ipi kisuh ai. Thisan kisuh soh kei chu. Nale. I neh ho jouse chu thisan kisuh a, eima chu thisan, i lhagao chu thisan a um a le. I neh pa chu theng tahih le la tu. Ha? Theng tahih hen lang le, atheng lou pa chu i kam sunga lut le, i tahsa sunga i thisan a lut ta chu na. Ti chu thisan theng talou ding na. Ti chu i lhagao theng talou ding na. Ti chu eima kitheng talou ding ta chu. Nale. Ei theng lou teng tah le Torah sim ta, lut tahih ve ta. Ipi dinga Torah i sim a, i phoh da i koi khoi, tam khat i koi khoi, lut ji talou pi chu na, minute 5 sim le. I bol a jong chu ko. Thisan theng talou ji ta chu. Eihon nop ta, jingkah seh le Meitei hon, ai, ipi pi kan khom na, puri gam me, ai gan neu chu, chu hoiya kona chu, a kona chu na. E du chu na, bishulei akum kiti ve ta, Gentile ho thil hon kine thei lou chu na le, Jews te hon. Chen, amahon akhan puri tui ta tai. Alou thei lou ka gilkel val ta chu. Ka gil akel val tai, alou thei lou he tia. Ka kituna Meitei ho khat na ka neh le. Chu chu lan tahsa chunga lhagao aboh pa lut ding ta chu na le. Boh ding ta, lekha sim ta lut tahih ve, Torah sim ta lut tahih ve ta. Lekha dang sim ta pungkal ni thum na tou nop sel thei chu. Torah sim ta lut tahih ve ta. Ibola, Torah chu atheng tho, nang atheng talou. Na, atheng tho chu nang sunga iti ba atheng lou in asim thei ta ding. Chu hung hi ta chu. Torah hi eihon igel dan uva hi. Torah hi eihon igel teng tah leu hin. Isim chana, isim hat chana, hi, asim hat pa dinga he, itiu chu na. Hilou pi chu. Torah simna dinga jong hi. Tohdoh ngai chu. Ipi dinga tuchung parasha chu, Meraglim ho chu. Na le, ibola Meraglim ho chu, ibola Meraglim ho chun gasei uva le, lamkai che hiu chu, na le phung lamkai che, tzadik cha che chu. Ibola chutia le amaho chun thuphalou ahin polut u. Gel thei chu na, hiche na tam na ve ta. Ahinla, khat chu, apoimo eiho tu le tu dinmun a ihet diu khat chu. Hiche Meraglim ho chun ahin polut na jeh u chu, Moshe Rabbeinu chu Israel lut lou ding chu na le. Moshe Rabbeinu chu Israel lut talou ding chu. Israel lut talou ding ahi jeh a chu. Moshe Rabbeinu toh chomkhat Torah kijil ding hen, kum 40 Torah kijil ding hen ti lungtupna neina a chu. Hung uva, thuphalou ahin polut uva, hiti chu kum 40 thang ding na. Hiti chu Torah kijil ding hen ti leu, Hashem lunghang ta chu. Hashem in ipi ti asei em, Torah chu asim seh seh thei ding nahi sah ham. Na jui ngai u ahi e na. Hoiya na jui diu ham, agam sunga na jui diu atamjo ahi e na. Atamjo kati chu abon a kati lou pi chu tua chu. Jole, Israel gam a bou Torah jui ti khat le ni um thei u na, hilou pi chu. Atamjo kati chu. Atamjo Torah jui ding chu Israel gam a um a nangho in ti, nangho in na sim sese na chai got uva ahile, tia Hashem in, mi chu jat chu abon a tha uva na chate ho kum 20 noilam ho bou chu Israel gam lut diu tia hi ana tan lha. Na le. Abon a kipatna chu hoi, Torah chu sim di bou, jui lou ding pa bou, jui lou ding pa anti tah jeh uva chu. Hia chu na le tua chu. Hia chu. Torah pa chu jui, ihin jui ta, asim toh, ajui toh, hita ihin kop ting ta le bou. Lut be cheh, lut be cheh, lut be cheh, lut be cheh. Hiche ma banga jong chu, kashrut Torah pi sei jong, sa theng lou neh lou ding, alol kia lou neh lou ding, cha chu, sera teu chu nop ta ya chu va neh le hoiya kona lhagao theng ta di na. Lhagao theng ta lou ting le hoiya kona Torah chu lut ta di. Alut jong le, lut sot lou di langa, lut di langa pot di. Na, hiche chung hi chu, eima jong thengtho hung ngai ta na le. Kashrut poimo dan ti chu hi chu. Hethem vai. Hiche chung chun a, adang dang sanga, hiche kashrut atheng lou neh a kona hung potdoh, vantil phalou hung kisemdoh pa khu. Hitin gel u te o. Tun, jubi na, jubi sunga khu atui ma theng ma chu na. Apo a khu aho anen ma chu. Hiche ma bang bang mi khat khu, mi khat chun, kashrut toh kitoh lou, atheng lou, thil theng lou, aga neh kha tai na. Ama dinga aho tai, akisep ji ta. Ama pa ma tai, aho akisep, aman mu lou ji chu. Ahivanga, hung kisem ji ta. Vana kona Hashem in, vang ahin boh got ting ta le, lut ji ta lou. Aho um ta chu, asunga iti lut ta di, na. Hiche chu, aphatmo dan chu. Hethem ta uvam. Hiche chu, hiche chu. Tun, chang chu chai kit tauve na. Tu sana chu hethem le, het thei lou mai. Ai tia phal lou chu na. Eiho la sokhet um lou pi chu na. Ahivang kasei, isei ji ma bang uva chu. Sokhet um louna muna chu pi lou, pi ti lou ta ding ong na. Nga ngen chang neh ding ti a le hoi chu sanga hoi jo ding um lou. Ahivanga chu. Anai thei pen beh a chu na, eihon ikithau uva pha chu. Anai thei pen a na. Hiche jong chu pachat um lou hi chu. Pachat um pen ta chu pi ong. Nga seh seh neh di ta chu hi chu. Hethem u chu na. Henge, diaspora a Torah a kijui jou poi, kanop chu. Ipi ti kijui jou lou ham. Ahoi pen a kijui jou lou. Ahivanga, ahoi pen kiti khat um in tin na. Hichan chu hi jong aphatai. Na, akhoh poi kiti khat um ve ta. Akhoh poi kiti level beh chu ijo got ngai u chu. Beh chu. Na. Hichepa beh chu ijo lou a le chun. Juda hina, Jews hina lou um talou pi chu. Na le. Tun, chang chu hethem soh kei tau chu na le tua chu. To? Ruach hi ihaina hu a um chu. Choi hung gil jep tan tin na. Athum mama chu ga sut lut na vang pha chu. Neshama hung. Eima toh Juda khat toh na, Hashem kikah a um pa, lhagao pa chu na. Mi khat chun hoitah a, jo le sei nau te. Hung gil lut val dem kati, le vang a, sei pat le. Mi chu hung pen pen ting le hin, hiche nefesh pa hin amu jiu chu a. Chapa naosen hung pen pen le, thisan nei pai pai ta chu la na. Hiche amu jiu, nefesh nei pai pai jiu ta. Kum khat khel le, nefesh toh ruach, ahe poi. Khat chin ta poi ahin la. Teni vang chu kum 13 alhin kah anei ji tau chu. Ruach hi kasei vang chu haina hu chet pa chu hilou pi chu a. Jong le chu hi gel kha uvin te. Apha le ase khen khen theina pa chu. Abai lam pen asei ding a. Apha le ase khen khen theina pa hi a, kum 13 a anei pan ji chu. Tua kan che pen ta chu. Kum 13 a anei pan ji chu ruach hi na. Mihem in. Kum 13 a hoitah a Torah mitzvot neo lai sia abol le. Abol le, condition um kit nai chu. Ruach, aban le, neshama, neshama hi ipi ham, asang pa chu la na, kum 20 alhin tokah a, hoitah a Torah le mitzvot anitna hi a le, amu di neshama chu. Ahinla, Shabbat pal kia le, neshama kikap doh di. Na, pita, athi tabang ta chu, Juda mi neshama neilou khat chu, athi tabang ta chu. Hethem diu chu na, athi tabang ahi vang a chu, tekah bang a khu, iti sei ding ham, pon khat la tang ka tai sot, ka tang sot chu na, ka ladoh le adak um dan chu chomkhat na, hitabang bang chu, lhagao chu kaltou ta chu, ahivang a chu, adak chun na, ahin sah nalai chu. Shabbat pal kia khat chun, karet amu chu, karet mu khat chun, kisei chu, kidang ta chu, pita khat na, Parshat Ki Tisa mama chu. Ipi ti sei tia le, Mechaleleha mot yumat. Hiche Sabbath palkeh pa chu thina chunga thina to ding. Thina chunga thina, thina ni vei iti to thei ding na. Amasapen tah chu leiset chunga hi hing sot talou ding. Kum 40 khel hing talou ding na. Anina a chu ahung lhung ding leiset a hing talou ding. Chu chu karet. Hiche pa chu neshama hung kal lha gon a chu. Aban le, hichu kum 20 lhin teng le na, kum 20 lhin teng tah le hoitah Torah le mitzvot ajui le amu chu. Chaya chu le kholang peh ta chu, themgao, khat themgao ho a ta chu. Yechida le Moshe Rabbeinu a bou ta chu. Hashem toh direct face to face a kihou theina pa chu la na. Hiche pa chu nge ta chu. Tun, numei langa che diu ham, pasal langa che diu ham? Mei tilou khoh dan. Injo nung pan lou ham ti. Achom lam pen sei nge a. Shabbat nia abol doh ji dan ti dan ham, akhoh dan ti dan ham? Akhoh dan na. Akhoh dan, injo. Akhoh dan pa chu tua chu sei tau khat na. Ani na chu Hashem toh eiho kal kitapna hi chu. Torah sei chu, teng tah le Israel te chun Shabbat ni chu hin veng uvin tin, aven teng tah leu hiche chu keiho toh amaho kikah kitepna hi ding. Ni gup sunga na katoh a, ni sagi nia kachol lou ding ti kitepna hi ding ti chu. Mi khat chun ijat nin Pathen katahsan e ti jong le, Shabbat ni apal kei ahile vang chu, Hashem, nangin ni gup sungin na natong in ni sagi nin nachol doh e ti katahsan poi ti. Atoh doh chun na, avetsah a chu. Akamin pi sei jong le, kamin sei pa thupi lou chu. Apatna pen a sei chu me. Khat pa tabang chu puma mei hal lou te a jap, jap, jap him pa tabang chu. Hoitah hal masat ding na. Iti kihal ding hai, hiche pa chu bol. Jap pa chu bol chu ta na. Kriyat Shema. Ole, ole. Si sei masat diu ham? Si roi sao be lou chu, sao be lou. Si jo teng tah le, si sao ai chu Kriyat Shema hi na. Si roi pai kan sei di chu. Isan gei a poimo ham? Numei ho atam jo hiu chu na. Iloi te ho khat beh lhom pen a seipeh cheh diu chu. Nupi ho, katoh lou pi chu. Apoi a poimo chu. Gel tau, ga gel leu jong hin ve tang o. Manipur sunga Judaism ibolna kum jat tang kum 40 val ta chu Jews ten na. Umna hi. Ahung kihol doh a na. Ahung kibol kum 40 val ta chu. Ahivanga kipa ikho a ipot doh le, boi, ipi ho nahiu ham, hung kiti ji ho. Jachat um a um chu, numei ho jong lukhuh an khuh le. Na. Iti dan a lukhuh nakhuh khuh ding ham, kiti thei nalai chu. Kum 40 val Manipur a kium ta hiti kidong thei nalai u chu. Lainat um a um jeng chu, na le. Achu chu sep phat got ngai chu. Achu iloi te khat ni ni beh seipeh teitei diu kati chu. Ajeh sei leu hen, tua hi Sota ijat soh kei diu ta, het soh kei diu ta, na Sota chang thu. Na le. Numei khat chu ajipa masanga, ajipa um geh gua, ajipan achonse dinga aginmo ahi a le. So, Kohen pu koma asol ding ta chu, na le. Hilanga temple a Kohen pu in, lekha peh chunga thuchang asut ding hiche a chu Hashem min gei a jao chu. Hichu tui lah a het ding, aban le vut hilai a, ipi ta maicham a vut chu themkhat lhah ding, ahal toh chet ding, akoi ding. Asei ding ta chu. Ahin seipeh ding ta chu. Ipi aseipeh ding ta. Nangin hiche nabol mong mong, hiche chonsetna pa nabol mong mong am, nabol hih am, nabol mong mong am, ati ding ta chu. Kabol poi ti, kilep ding ta chu na. Kabol poi ati teitei a le, ipi ahin bol tam pan a chu. Hung kisen ta, hiti nabol a, kabol poi nati tei a, hi a le chin adon ding, adon jou teng ta, naobu hung pohkeh ding na. Tin le chun nabei, nathi pai pai ding ahitai na. Hi a chun chu nabol, hi chu nakidon masa, hung kisei doh jeng tan ti. Kabol mong mong poi ti teitei a le ipi ahin bol ding ta. Asongkhol akai lhah peh tai ti sa. Na. iti sei tham, asuh jum di tina ta bailam pen a. Na, songkha apan akai lhah pi le keu tol a dinsah di. Alukhuh akai pi nailou, akai lah lah doh pi nailou na. Nanop ham nop lou ham seilou in ti di ta chu. Hiche a chu seipeh nom lou a, nop nailou na, seidoh nom nailou a, hi a le, alukhuh akai lhah pi di, ti. Ipi seina hi, songkhol akilah doh sanga lukhuh poimo jo kit nalai chu. Jou teng tah lukhuh ahin lahdoh pi bep di chu. Lukhuh akai lhah pi ding, hiche sanga jachat ding dang um talou chu numei khat dinga na lukhuh hung kiladoh ding. Hiti chu lukhuh ahin kai lhah pi ding, jou teng tah chang chu da, aseidoh nom lou a hi a le bou, adonsah ding. Ahin donsah, adon teng tah le, apha mong mong hi a na, ana chonse lou mong mong hi a le, anaobu imacha tilou ding, Kohen in vang abuh ding, nanga konin cha Talmid Chacham ti chu Torah jil sang tah tah hung potdoh hen tia vang abuh ding. Na, hilai khanga Kohen khat vang buh ti chu nasa hi chu lhung pai jeng chu. Het diu khat na. Cha ajumna thu ho jouse ding chu nasa chu vang abuh chu. Tun, tua chu veleu hen. Numei khat chun ipi chungchang thu a bou alukhuh a hung kikai lhah pi ham. Ajipa umna geh gam pasal dang toh chonse e tia na. Akiginmo teng tah le bou chu na le. Ipi seina ham. Numei khat chun lukhuh khuh lou a um ta chu, pot le le ta chu na. Ipi seina ham, kajipa um geh gam midang toh kachonse e tia kakiphong le le. Hethem vai. Hichet chu hichu. Mi khat chun, numei khat chun, nupi khat chun kisui ro san khuh lou teng tah le. Khatna chu hichu. Anina a chu, eihon man nei, numei hon man nei chu la na le eiho, eimite dan dungjui chan a jong. Khat Torah dan dungjui a jong chu hichu. Man um a chu, numeite dinga. Akikhen kha hon banga hi a le, teng le chun man apeh jiu chu, eiho a chu na. Akikhen teng tah le man akhum jiu chu. Aman chu apeh jia ta soldoh jiu na, akikhen na dinga. Ahinla, numei khat chu, kisui ro khuh lou a potdoh ta chu. Na, hiche nu chu ajipan man bei a, potdoh jeng tan tia hi na, akikhen pi jeng ding ahitai. Hichan gei a sang chu. Akituba, kituba tia le, ajipa toh akichenna hon contract chu la na, kibolset pi ding ahitai ti chu. Hethem vai, hichan gei a chu sang ahi chu. Numei khat kisui ro khuh lou chu na. Hia chu, ihet cheh ngai chu. Adeh deh a sel na kona hung potdoh khu. Hiti cha cha in khuh ve ta. Na. Amaho khu hetsa ta chu. Ti ho la chu jao soh kei u ta chu. Ichan dohsah thei ham, sam. Ihet vai. Tefach khat ti chu khut tum khat sanga len jo. Na, abona kigom khom a khut tum khat sanga len jo dohsah ding phal lou. Hethem u chu na. Neo khat lai a na khuh na chu, neo khat cheh potdoh e khuh lou pi chu. Chu na, khut tum khat sanga alet da phot na hi a le. Midang masang mong mong na jipa le thu chom chu. Ahivang midang masang mong mong a lukhuh chu na, midang mong mong na sam mu a le, chichet chun hi chu. Ka jipa umna gei a kachonse thei tia, eima le eima kiphong chu. Khat, anina a, injo sei ma bang uva chu. Sei tau chu la. Hiche nu chun ama, ajipa toh akichenna hon contract chu apet pet na kibol keh pi jeng jeng le. Dan hi chu. Hichan gei a chu ama hi. Hethem vai. Tuchan a seidoh jouse chu hoitah a, alekhabu a kisun chet chet hi soh kei hi chu. Alekhabu min kasei lou thu bou chu. Alekhabu min kasei le le aphat tampi tah suhmang sanga chu na. Ja deh deh, sota deh deh chu Torah sunga kimu chet hi chu. A Torah sunga kimu chet thil hi chu. Tuchan a chu hethem tau chu na. Kisui ro poimo dan. Tun, cha hi lut pai pai diu chu a, chu tin a chi hin bol u tin. Shmirat Einayim. Koi a? Ipi a? Akhuh ho na. Numei khat hi, achate ho, ti sei dam tzadik tah tah hung potdoh sa. Thusim tah tah sa masanga temple khang lai na. Numei khat achate ho, Kohen ho lah a, sang loi a kapang tou, tzadik tah tah mi tampi tah um vai chu. Mi gate lang kahet khel lou le na. Um vai chu, adoh chu. Ale nangnu hin nachate bol hai panga tzadik ham tia adoh chu na. Ajeh chu, ka inbang hon, kasam amu kha poi. Thute henge ka, akisilna ho a chu mu ve tau, thute ka sei ji, choi sei ting ta le. Bathroom a kisil ngai lou ham ti sei lou um ji ve tau na. Thute ka no het thei ngai chu. Lukhu kikhu chu alha kha lou tina hi chu bailam pen a sei ding a na. Chu chu. Chate ho chunga na. Khat, anei, anei, tha nei, anei. Hethem tau chu na. Chate ho chu dik dik dei le, lukhu hoi ta khu di. Tua Shmirat Einayim. Pasal a dinga ha pen ta. Ipi ham, Shmirat ti chu ven ding, Einayim mit. Ipi ham mit ven ding ti chu. Pasal hin, ha? Pasal hin numei vet di phal lou. Hethem vai. Pha? Hayong. Shmirat, SMIRAT. Numei, pasal khat in na. Pasal in numei avet teng tah le hin, Rambam in sei chu. Pasal in numei a kona akhut mecha jeng jong. Na, cha kona nopsahna anei ding phal ahipoi ti chu. Numei hi pasal in avet teng tah le nom kisa chu, oh, hita ve ka mit. Na, kigel, hoina sah lou le bola na vet ding ong na. Bihari khat tai hoi khat de, hung kipotdoh na, na vet mong mong ding ong. Na, numei khat chu hoina sah lou na vet chu na. Ibola na vet ham, nom ahi chu pasal a dinga hi avet khu nom asah u chu. Na le, hia chu mi khat chun pasal, numei khat chu avetna hiche a kona chu nopsahna kikaidoh ahi a le. Numeinu ajumna ve, kiti le, hettheng toh, ajumna ve tabang chet chu ahitai ti chu. Hettheng, achan geiya chu phalou chu. Ipi ham hiche punishment chu, Kaf Yasser lekhabu a ipi ti sei. Mi khat chun, numei khat hiti chu ahin vet nga, ti chu numei khat ahoina a kona nopsahna akikaidoh ahi a le. Hiche pa chun vantil khat ahin sep ahi ti chu. Vantil phalou khat asep chu. Hiche vantil phalou pa chu hung leng ding ta, chunga kivei le le ta chu. Na, athi nikho anga ding. Athi thi le lupna a hung kijam jam le, vantil pa chun alhagao chu apotdoh doh le, nung kai lou lut kit ding nom tah, atahsa sunga ahet lut ding. Ahet lut lut le, amit akeo ding. Dum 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 ta, khet chip deh deh ti chu amit chu. Hettheng vai, khet pa khet chip hing ding ti chu. Gel le, kho kihet ding chu eihon. Na, kho het ding, amit ahin kho ta numei vet lou ding vet na ta, amit akhet chip deh ding chu. Na, chu nge chu, as numei phone a thil save. Chu la ibola Rabbi thon TV ve hih uvin eiti vang na. TV a ipi hung kiso ji ong. Kidang um tah tah numei von ji dan helou na. Ngen chang hung kiso so jing ji chu. Chu jeh a TV vet lou ding kiti. Ema TV kanei tapoi YouTube tho tho kan na lou chu na. Chu nge chu. Ya chu mit ven ding ti chun chu ya chu an ven pha pe chu a. Hettheng vai. Ya chu numei, ya chu TV vet ding aphal lou Rabbi te hon. Isi gel, lungkham tah chu khatvei jong thusim chu la, Beit Shalom a Rabbi te ho ahung uvin. TV koi kon nei lou ham tila mi thum in khut dom in. Akou doh uvin vang abu e ti chu la na le. Ibola chu ta chu TV nei lou ho ibola vang abu hi ong na. Ajeh chu TV kiti hin mihem lhung gel asuhset. Rav Avigdor Miller, Rabbi lentah na hi chu America. Ipi ti asei. Ahung doh chu Rav, common sense, common sense nati ti jing. Ale keihon thu kasei sei le common sense ahipoi chu ibola nei tipi ji ham ti na. Ipi ham common sense dihtah chu, ipi ham mihem lunggel dihtah chu na. Common sense dihtah chun hiche TV ve ho na. Hiche ho a kona panna bei newspaper ho sim ho a kona hung potdoh ding hi sa ham common sense na. Ahipoi Torah a kidei jing ho. Hiche ho a kona mit veng jing ho a kona bou common sense hung potdoh thei e ti. Hettheng chu na le. Hichu chu, hichu. Ya chu TV kan na lou chu. Akan na lou na chu na. Hichu a, numei chu nude lou ang dimset, chu a kona ga chonsetna chung chon a, panna bei, khat TV chungchang thu neo khat ga sei leu hen. Khatvei question kadohna khat ahi, tai si kanei na ahi. Tulai khanga chapang ho sese hi, ipi dinga hibanga hi lang thei u hidem. Na, sot nailou pi chu masanga chapang ho, athip thip chet chet jiu chu na, masanga, inu, ipi ta, nu, ipi ta, ahan ho, neo lai ho ga tau te na, hibanga na lang kha lou hi ve tau. Ibola hiti ham, tu khang a ibola hibanga lang u ham. Ajeh kasei ji. He, nang vam jeh chu. Tom and Jerry ji tah tah hi chu. Ibola hai. Kasei them. Chapang ho khu lekha khu ve le chun. Apple tia le apple lim te khat um intin na. Bus tia le te um intin. Abola jong anoiya kisun asim thei nai hi uva le chu na. Alim a kona ajil u chu. Tom and Jerry na vet uva khat in amai tam phong sa jep chu na vet uva, avet uva hi a le atho diu tina hi ta chu. Hichu atho ji jep uva chu. Khuti gam u ta. Chapang ho education lampang a asuhset chu. Het diu khat chu na TV kiti hin. Cartoon ho, ipi ho, i vet uva, kholou pi kicheu na vet ta chapang ho. I gel mai thei u chu na. Alang behseh phone chom phat kipe hen. Kahin nom na pi sen chapa. Ada be chu, katoh lou pi hiche a kona hoi lang lang, hiche umchan hoilou lou, amudoh ding kihui lou a, hiche phone a kona chu na. Tijat um tah tah, chonsetna ho bol ho gei ka mudoh thei chu. Kha su sulom na, kihe talou tulai khang tijat um a um ta chu. Rabbi thon sei u chu la. Smartphone na pe ni ni chu, na chapa na tha hi tai ti. Hichan gel phalou chu. Na, ale bola Rabbi lentah tah khat khat ni smartphone choi kit u chu na le. Na le. Kei vang Rabbi kilou pi chu, ei vang a chu smartphone ka choi chu na. Kita kei in smartphone apha poi kati bola ka choi ham na le. Hichu hi ajeh dang hilou pi chu. Torah sim dinga kimang cha chu. Kei sei phatna hilou na, lhangpi a, loipa Yoel ho bang, alou a le Samuel ho bang, phone ai tah tah ka nei u chu, le lam khat a sei dinga na. Pathen lungset jal a bola hi ong, Torah sim dinga man di chu. Na le, a main pa chu ka tzadik ve ti nailou pi chu kha special lam keiho, Ka nem dan dan u ji sa um lou chu. Ai, mi lah a ga kheulim thei mai mai thu ya. Ahivanga, athu um dan pa chu ka sei chu. Ibola kimangcha ham Torah sim. Inei leu apha manchah ding na le. YouTube ti ho jong hi, henge cho chu um na ve ta jong le. Apha jong um chu la Torah shiur. Rabbi Yosef Mizrahi ho bang khu asang val a ta shiur na. Torah sim ding ka nei poi, lekha sim ding ka nei poi, kilep mu hi chu. Phone hoi tah tah na kichou chu la, cho a chun ve ta vang na, shiur ho. Cho vet na man thei chu. Ahinla langa, akan na lou a, uicha khat hung kicham pou ga kive na, hey, ti khu. Kan na lou chu na. Jong khat le jong khat kidel, mengcha khat le mengcha khat kidel. Hi cho pou kive chu. Phat, mas pe bitul Torah jong, Torah sim ding phat jong kine mang na. Hi cho sa bon ga koi do phat le, ibola cho jo sun sei u hai, TV phat lou dan na. Aban le, Shmirat Einayim tiu chu. Pasal khat numei khat avet na le, ti tabang chonsetna chu, abol doh a, hiche vantil chun amit chu ta, asuh chimit thei chu. Tun, igel kha uve, thina vantil hi alim itobang hidem. Satan hi, alim itobang mong mong hidem gel kha uve. Ha? Eiho gel a, aki nei ding, amei sao ding, hiti um ding, lha alet na lim ding na. Ipi ta, tenggol khat kichai ding. Na. Ha hung doh ding, alei tai hung kipe le le ding na. Hilou pi chu. Vantil, thina vantil let dan dan hi, Satan let dan dan hi. Leiset kolmang khat a pat kolmang khat geh phei ti chu alet dan chu na. Hiche jou teng tah le alim chu ipi ham, mit ngen, mit ngen ahi tahsa chun chu. Mit ngen, mit ngen ahin, mi thi, mi lhagao kaidoh dinga hung teng tah le khun na, mi thi dinga lhagao kaidoh dinga hung teng tah le khun, mei kong leng lung hung ji ahi ti chu, atahsa chu na. Akhut na chemjam achoi ji, achemjam mu a poison um ji. Ale, alai a, atahsa chu ibola mit ngen, mit ngen ham ti Rabbi te hon na. Ibola mit ngen, mit ngen um ham tia doh. Ajeh chu, pasal hon, vet lou ding numei tahsa phalou, avet lou ding lai ho, aga vet teng tah le, hichepa tahsa, Satan tha a hung kibe jia na, mit ho, hiche ho mit ho chu ahi uve ti chu. Hethem uvem? Chan jia chu phalou. Satan tha kibe sa. Hethem tauvem? Hichea kona kiven ding khat sei leu hen, ja het uvam, pasal jouse ga upa doh gam kit uvin tin, sei da. Answer het tah chu. Tua chiang sei chai tah chu na le. Kriyat Shema al Hamita. Hiche masang a hin hiche last leng sei utin na. Phat pung jat tam. Pung 4 makhai. Ha? Nai lou. Hola pisa. Che, Torah jil pa dan hi. Torah maya minute 5 kitun jong le, kai mut lha pai, kai mut lha pai pai jeng e. Na le khat, jo sei tau, ka sut ji he ti jong sei tau, na le. Hiche chung chun a, Torah jil pa hi ipi ti ham tia le, mi atamjo hin kingapcha ji lou pi chu. Na le, atamjo kingapcha lou chu. Sanga chu mun khat na kitun di, tai beri khat hrut di. Chu mi na ngapcha jo ji chu. Ya do vai. Masanga chu, eima chu sim kisei ting le kisei phat pa hung kilou jin tin na. Eiho le, masanga chu, ipi ti ham tia le, pura ka Torah thaset dan dan chu ajeh jang umlou chu. Aphat khat hi kei hi kahin tol a, kei hi kapa hin pharmacy abol na. Ahelou jong um mai thei chu. Ale a pharmacy bol a hi, kei hi, ei tousah jina khat ve ting le, ama bazar ho potdoh bang kha ting le. Nikhat ni hi, ipi ahi he, Torah sim di ti ti uvin, ga kive mai mai ho no kati chu. Na. Net phone ka choi. Kan phodoh. Torah le, Torah side khat ka phodoh na. Kan sim pan ta, halakha kan sim pan ta. Kan sim chu, anop dan dan chu. Pung 1 na, het hilou pung 1 na kipat pung 4 chan gei a kat dina ka sim. Ahung nop pat da tui na pa hung kihet chu la na. Hiche nia kona hung kipat ta. Keima. Ka din doh le kichi sa ta e. Sin jai keima chan ei ngai nom lou. Chilai a chu na. Keima nang ka thusei a ngai nom lou hi chu. Ibola, ka din doh po po a le Torah neo khat ka sim na chu kichi sa ta na. Jo da keima na, ei na ngai nom lou. Tua jong hi mai thei. Ahi pi le. Torah jil pat ding dan chu a main point pen ta chu, kichop lut ngai chu. Mi thum sei tau te. Tun, tui kijap diu ta chu mi thum na. Kijap diu te, lhangpi a eiho, bon uva kihet khat diu. Kisil ding pa chu na. Ui a, ui jeng ta chu mi khat hi. Ka kisil nom. Tui chu tai a ga vet ding. Kigel, ka tha se tia pot di ta chu. Mi khat na. Ani na pa chun pi an bol di tai. avet ding. Tai katoh kha ding. Keng a kha tai katoh e. Nge kha katoh e, tui vot vale tia cham ding ta chu. Anina pa ta chu. Athumna pa chu ipi tai. Galhai lut ding tui lah a bu ta kibu lha ding. Akisil doh ta na. Anom tave anti ta pa chu. Nale. Torah chu igep, igep, igep Torah ei ta kigem doh lou ding chu. Iti tina gem doh ding ham, tou ding. So, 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 ta tou ding ta chu, an phoh doh ding, an sim pan ding ta chu. Na, hoitah a lunglut tah a an sim pan ngal khu, atuina hung kihe khu, ajeh jang umlou. Leiset chunga khamna len pen, thupi pen sanga tui jo chu. Toh lou toh tui na, ajeh jang umlou chu. Hung kisim pan ngal chu. Chal, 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 chal ding ahi chu. Het diu khat chu, Torah mitzvah len dan dan hi khat sei u te. Torah mitzvah len dan dan hi kasei ding chu. Mi khat hin, Baruch hu Baruch Shemo, Amidah teng le kisei khol na, Baruch atah Hashem, tile Baruch hu Baruch Shemo na, kisei khol na. Hiche khat seh seh, Baruch hu Baruch Shemo, khat seh seh sei ding jeh a chu, Hashem in kum 6000 bona sep ngap chat ahi ti chu. Na, hiche khat seh seh ding seh seh jeh a chu, kum 6000 sep ngap chat. Hiche Baruch hu Baruch Shemo 1000 kila khom chu, Amen khat toh kibang chu. Hia chu amen sei teng tah le jong hoitah, amen hoitah sei ding chu. Amidah jou teng tah le amen choh thet a sei got ding chu. Ibola, kol ha'one amen ba'olam haze zoche le'one amen le'olam haba ti chu. Ipi seina ham. Hiche leiset chunga amen sei pa chun ahung lhung ding leiset a amen sei ding chance amu ding ti chu. Hia thei vai. Hia chu amen ha sei a sei ding. Hiche amen chu 1000 hung kigop khom kit na le ipi hung potdoh e. Yehi Shemo Rabba Mevorach le'olam le'olmei maya na. Yehi Shemo Rabba amin theng chu Mevorach le'olam le'olmei maya. Atonsot, tonsot na dingin, ti sei dam. Min choi at in um jing tahen ti chu. Yehi Shemo Rabba hiche khu khat toh hung kibang chu. Hiche kavana nei tahen kisei khun. Kum 70 chonsetna bona suhtheng jou ahi ti. Ale, ahat na hat chu khun. Yehi Shemo Rabba 1000 hung kigom khom toh, Torah chang khat hung kibang. Hethei vai. Torah chang khat seh toh hung kibang. A mitzvah len a len chu Torah sim khat chu meidel a iten alut ngai poi kiti. Na, kijat gei chu na meidel dura henge hivang Shabbat pal kia lou Torah sim chu kan na kit lou chu. Het diu khat chu. Ahivanga, hoitah Shabbat nit na hi a le, hoitah olam ba chan, na chan, olam ba chan mun nei talou ding ahi kiti na. Chonsetna khat cha bol lou ahile na. Torah sim khat chu thil dang a dinga kigot lou ding chu. Leiset chunga kigot le kigot chai doh jiu ta chu. Leiset chunga genthei hahsa to jiu na. Hichea ho theng doh le theng chai jiu ta chu. Torah chu chu banga chu thupi chu. Hethei vai. Torah mitzvah len dan dan chu. Bitul Torah bol le la. Torah sim ta pa, phat nei chu na le. Torah sim ding phat nei chu, avang sim talou pi chu, hitabang mi chu la ipi ti ding ta. Gemara in tijat um tah thil khat sei chu. Ipi ti sei hai. Mi khat chun bitul Torah nei asei abol ta chu. Torah sim ding phat anei a na. Nikhat na pungkal 24 nei u chu na le. Pung 8 sung imu tauve na. Pung 10 sung ti tauve. Pung 10, pungkal 10 sung sese hi mi khat chun imu tai na. Ale pungkal jat kivah nai, 14 kivah chu na. Pungkal 10 natong i um diu ve eiho lah a. Pungkal 10 natong i um lou hel diu chu na. Ahijongle i um e ti tau tin pungkal 10 na atong be kit tai na. Ti kit tau te pungkal 4 nei u chu na. An neh toilet lutna. Toilet lut meh se deh set ho ang kihe poi na. Ahinla toilet lutna pungkal, thil dang dang ho an neh le ho na pungkal 2 kichai tai na. 2 um thotho chu, ichan in kisuleng jeng a pungkal 2 beh chu um thotho chu na le. Hiche kah a jeng a jong chu phat kanei poi Torah simna ding ti pa chu, jou thu chu na le. Hiti chu abol a hi a le, hiche pa chun, Gemara in ipi ti sei e, achate ho, ahinkho a thi ding ahi ti. Ama hin lai a, achate hon thina ato thei ahi ti. Chan gei a chu melse chu. Tijat um a chu na. Iga gel a le. Lungset, tijat um a um chu a chu. Torah sim pa poimo dan chu na. Chua kona hung khel doh thei chu. Leiset chunga Arvit seh tina ipi sei vang. Ki hem chayenu ve'orech yamenu. Hiche hi keiho kahin nau hi na. Kanikho u suhtamna ding lampi Torah hi ahi kiti chu. Vehagit bo yomam v'layla, jing asun ajan a kasim jing u ahi kiti chu. Asun jan a asim um vai. Hia chu Torah sim ding pa poimo dan chu a kona chu hung khel thei chu. Hethem va. Torah hi asun jan a ipi ti sim ding ahi. Henge, kollel a sun lhum lhum a Torah sim pa chu khat hita chu na. Hichu koidoh phot le, eiho hin sun jan a kon sim thei diu. Thei lou chu na. Ipi ti bol ding vai. Kaf Yashar a kona idea khat ga neidoh khat chu ipi ham tia le. Mi khat chu apotdoh teng tah le hin kei hin Gentile khat kamu ta chu na. Gentile khat kamu a le ipi ham. Gentile toh eiho kichen mat diu phal ahipoi ti halakha ga geldoh chet ta chu. Torah chomkhat agel ta chu na le. Ahi ka ti kit ta chu. Ale van kavet na le Hashem in van leiset asem e. Abon kei leiset chung pumpi hi Torah thu toh kikaimat soh kei thei chu. Hiti chu aphat jouse a Torah thu lunggel a gel jing a le, hichepa Rambam in a itia chonsetna lhalou ding ahi ti. Chan gel chu sang chu a. Torah thu tah chu aphat jouse a gel jing kei thei chu. Hiti chu lhoh uva Torah umsah jing ngai chu. Ale, na katoh chu la, na katoh le hoiya kona Torah kasim man diu ti pa chu, ipi ti ding tam ama chu na. Answer ipi ham. Pathen in natha najung a nakipatna natoh ding ahi ti chu. Hiche a chu naneh jing nalo ding ahi ti chu. Nalhoh uva nakipatna nalo ding ahi ti lou pi chu. Het diu khat chu. Tha le jung ti chu ipi seina ham. Tha le jung a kat ding lhoh uva vang Torah Hashem um jing ngai ahi ti chu. Chuteng tah le chun hung lhing thei chu. Neh ding umlou a le Torah iti kasim ding. Na, hung um kit ta chu. Gemara sei chu. En kama, en Torah, Torah, neh ding umlou a le Torah um poi ti hi chu. Aban chu ipi sei kit nai. En Torah, en kama, Torah umlou le neh ding um poi ti kit. Chan gel chu sang chu. Torah simpa chun neh ding anei teitei. Hashem in avah teitei. Na, ajeh chu ipi ham, Pirkei Avot a sei ta chu hoi ta. Achunga Torah pohgih kipoh pa chu, Hashem in pohgih dang jouse, leiset chung pohgih abon a pohpeh ding ahi ti. Na le, chan gel chu sang chu. Abon kei a ipi ham kipatna, emunah. Tahsanna. Na le, hiche jong hi chu. Mi khat chun tahsanna dihtah anei a le, Rabbi thon sei u chu. Hiche bang jong hi apel kai jou jeng ding ahi. Abang hi aum poi. Tah hoi tah, tahsanna dihtah anei le apel jong apel doh jou jeng ding ahi, ti chu. Hethem vai. Chan gel tahsanna lit dan chu na. Ti chu sum mu ding chu imacha hilou. Ti chu le lam khat na sei ding a. Sum mu chungchang thu jong hi ipi ham. Vana kona Hashem in Rosh Hashanah ni teng tah le bon uva dinga neh ding chu ading, abon kei a eiho, abon a kitan lhah chai sa ji ahitai ti chu na le. Mi khat chun sun jan a na toh ahi a, Torah sim man lou ahile, Pathen katahsan poi, aman eipeh ding katahsan poi kiti chu. Ahinla hi dol tah chu imu ding jat sanga tamjo imu thei lou diu chu. Na, hichu, hichu. Tua, tu le tu a het thei a khat, asei jeng le, kei, kaloinu anu, ama hi ipi ti ham tia le, hotel tou mi chu. Na, tulai dammo chu. Neh ding hi anei talou chu. O, neh ding nei talou. Ni gup sung, ni gup sung na toh Sunday ni cha cha lou tou ji chu. Na, hotel sot tou a kona ijat pi mu ding, hotel jong chu len lou, neo khat bou chu. Na, ijat pi mu ding, ahivang, akidan dan dan chu, Hashem in amu ding chu apeh teitei chu. Khatvei teng le, lampi a janga ho amu ji. Na, amu ding pa chu amu thotho ahi chu, kidan dan dan chu. Ahilou le, dukan a gatou ni teng tah le khun, Sunday ni le, hiche hotel neocha chu 4000, 5000 val amu kit jing sia. Hichan geiya chu Pathen in na, apoimo pa chu neocha khat hishtadlut kiti, hishtadlut ti chu kipehdohna neocha khat um jongle na, Hashem in eipeh diu pa chu eipeh thotho. Hijeh a tamjo jong kila theilou, koiman naguhdoh peh theilou. Min naguhdoh peh a le ipi seina ham, guchat nabol tina ahi. Na. Atah ve chu. Sum chu nanga tilou, midang, nanga sanga, nanei ding jat sanga tamjo mihem in nei theilou chu. Nanga sanga tamjo nagalodoh kha banga hijongle. Hiche pa chu Hashem in chu, nangin nanei ding jat kham aval tai tia na, na Torah sim ding kival tai tia, aladoh ji tai ti. Na, nanga kona iti ladoh ding ham, na fridge ham khat hung se ding, na gari ham khat hung se ding, na sepna sum chu free a nachai ding ta. Hiti chu um ji, hethem vai. Gatong ho Israel gam a khu veta, veleu hen. Natong ho da, khat ho khun. Natong ho, veta, amaho khun ga veleu chu ni, khasia aji toh, acha toh, kitho uva, 20,000 shekel asuhto chu. Na, lhangpi a. Rav David in eihil chu, Rav David Lhungdim in. 20,000 shekel asuhto chu. Natong, na Torah simlou hon, na bou atoh, 20,000 shekel asuhto chu. Hilanga, ahinla, cha ni le thum bou aneiu, na, ahinla, kivah khop jilou. Na, kivah khop jilou, natoh ding dang ahol be ji nalai u. Genthei tah um u chu. Ahivanga, Torah sim hon, kollel a kona, ti chu Torah simnau a kona, 1500 khel amu lou chu. Ajiten natoh a kona, 4000 ham khat bou amu chu. Ti chu agoma 6000 lhahat tah lhing chu. Ahivanga achate ho gup val kit ahi chu. Gup sagi lang pehpeh ji chu Torah sim ho chate ho na. Ahivanga abon a nom tah a kivah kit u. Kidan dan dan chu na le. Torah sim jeh a athi e kiti koima kija khalou. Hiche mun lah a Bnei Brak hi vannoi leiset a Torah simna hatna pen mun hi chu na. Cancer lhomna pen. Vannoi leiset a mun jouse a kona cancer lhomna pen mun chu Bnei Brak. Hethem vai. Ikhat Rabbi Moshe Feinstein, Ashkenazi te a dinga posek lentah na hi chu ama hi. Khatvei hi ipi asei. Ama hi a inkom a hi accident khat hung um ahi chu. A inkom a accident khat hung um a, accident a chu, mi khat hung kaltou a, Rav, Juda chapang khat athi, gari in tatlih tai tile. Iti thei dem chu, kanom poi, gave phan ti. Ahipoi, ahi mong mong e Rav, khat, Juda chapang khat atatlih mong mong ahi ti chu. Ahithei mong mong poi, gave phan tile gave phan ti chu. Khat ba kati, aga vet phat le. Hung lhai tou a, adih chet ne Ram na sei chu, ana hi poi, pangal pa joh ahi ti chu. Ta chu lhai khom man dan chu lampi a chu na. Aga lhai khom man le khat pa kipa ga len phei le. Na, anunga pangal pa hung lhai le gari in tah lih chet dan chu. Na, hia chu kipa chu anunga um den chu na. Min Juda mi ahi tia agel u chu. Ale Rav, iti dan a nangin chu nahet thei jeng ong na, gamu jong gamu lou hi la, alou le Pathen umpi nan nei ngap suh sah ham ti chu na. Pathen lhagao, Pathen umpi na sang pa chu nang koma um ngap ngap hi a chu chu nahet thei ham ti le. Hoiya hita kei dam, kei tabang, akineo sah chu na, keihon, hoiya chu chu kanei thei diu ham na. Ahinla, hiche ka Torah simna, akum a Torah kahin simna mun koma, Juda mi khat kitong kha ding ti chu, jou thu ahi. Chu hi chu, Torah power hat dan dan chu na. Torah power hat dan dan chu hi chu. Thil kidang tah khat tunaicha 2013 ho, Rabbi Ovadia Yosef. Ijat kha bu tam. Rabbi Ovadia Yosef. Tu khang a dinga Sephardi te dinga Rabbi lian pen chu. Eiho na ama halakha jui chu. Aman ti sei, ama slikha aman. Ama khat ve hi, dam ata dammo chu. Operation bol ding tiu. Na. Rav, khat, operation doctor pan Rav, khat operation kabol diu nahin, na imut lhah ding lou kakap diu nahi ti sa. Imut lhah a le, ipi ti di, pungkal thum jen Torah kasim thei talou ding na. Pungkal thum jen Torah kasim thei talou ding, ipi kana ta ong, ati chu na. Ahipoi, operation nakibol ding a nakikap ngai teitei ahi ti chu na. Ipi ti adonbut nai. Olmo hin, ken la hi Torah sim ing kating, ka Torah sim chu minute 5 jou teng le operation nahin bol ding. Ima kho kahet talou ding ati. Ahi laiya, henge le tia langa pa hin, Rabbi pa hin Torah ahin sim pan ta chu. Ahin sim pan chu, alunglut dan dan chu, langa pan operation nop tah kibol khat pan het pha lou. Alunglut dan dan chu chu Torah power na, atuina hin het ngal chu hi chu. Alet dan thupi dan dan chu na. Rabbi Ovadia Yosef ti hung kipan ai. Avai avaichat jeng chu. Ajinu koma loi, ajinu loi ti hon, adai jiu chu, adaichat vai jiu chu na. Hiche Torah sim pa tah khon nakichen a, alekhabu sut hon aneh got ham atipeh jiu ahi ti chu. Hiti chu ahouset jiu chu. Ajinu pang det na. Apan det na jeh a chu ipi ti ai. Tua hi ipi ti ta, amin ipi ti kihe ta ong. Rishon LeZion, Maran, HaGaon, HaRav, pai tala dim jeng ta chu na le. Vannoi leiset a Rabbi lian pen pa hung hidoh jou ta chu. Alet dan dan chu, Rabbi athupi doh jou dan dan chu. Rabbi dang hon ipi ti asei uvai. Hiche Rabbi pa hi tu khang a kona ahipoi. Khang masang lang peh a na. Talmud ho hung kisut khang a Rabbi thengtou tah tah ho chu. Amaho lhagao eiho khang a semin eihin solpeh kit u ahi ti gei a level apha chu. Hethem vai. Rav Ovadia Yosef thusei leu hen. Lekhabu 60000 a room a koi. Abona A to Z a by heart soh kei. Tua hi gasei a le imacha toh kilou lou chu na. Khatvei hi jou toh kilou vai chu le lam khat a sei a le na. Ama chungchang thu a tohna thu kisei toh kilou vai chu. Ahivanga khatvei hi khat ho, journalist ho hung vai chu. Rav, nang hin Torah nasim ho hi haimil mil ji tan nate na ati chu. Rabbi pan. Koi nasei ham ken kol Torah sim kahaimil ding ati. Het chu la, mi chu ateh cheh cheh le Torah chu ahaimil ji mong ahi ati chu. Tin lang ka room a hi lekhabu 60000 um ahin na. Nadei pen pen ladoh in lang. Lekhabu min sei in lang, koi nasut ham sei in lang, page nadei pen pen phongdoh in lang na. First word chu. Thuchang masa pen pa in sei in. Ada khat pa hin, Rabbi, tot hi tang magic trick ka chu bol hi tang ti. Magic trick kasei ni san chi lang kabol mong mong ta ti. Aga lut na, Rabbi pa chun atham kha lou ding a ap pen khat na. Ta, ti sei tham vut, a um pen khat na. Aga ladoh a. Ahin phodoh a, lekhabu min asei, koi nasut ham asei, phodoh a, page number asei na. Achunga first word ahin sei a chu, Rabbi pan dang sese asei lhah pi. By heart. A to Z asei, asim lhah pi. Khat ladoh a bol kit by heart a sei lhah pi. Abol kit by heart a sei lhah pi. Kitang sah val a, news a ipi ti ahin so tai. Hiche pa hi leiset chunga kon ahi tapoi. Rav Ovadia jan teng le museum a gache ji na. Museum a gache ji a ipi abol ji ai. Torah, vannoi leiset a lekhabu khat seh seh um kiti ho um ji chu a, eiho thudol a na. Hiche lekhabu ho chu aga vet ji na, aga tou ji a, aga sim jan teng le aga sim ji na. Hung potdoh ji a jing jingkah teng tah le, abona sut lhah ji kibang chet na. Nasa ta. Hiti tabang Rabbi chu hung sohdoh jou chu. Na le. Bol a, Torah sim a. Torah sim pa chu ipi ti sim ding ham, ama man sei chu. Talmid Chacham Torah jil, Torah sim dihtah nahi nom ahile, ipi nabol ding ham. Amasapen tah a, phat second khat cha nasuhmang lou ding. Na, kimo tuntun le, shiur ngai ding ham, ipi ham na. Lekhabu khat phodoh ding, chang khat chang ni simdoh mitzvah le na lien ta. He diu khat chu na. Hichung ni chu, hichan gei chu poimo chu. Hiti chu hin tin, tun Torah khat chu ga gel chu ga haimil ji le. Rav Ovadia thusim a sei a le, i mitlhi long di jeng ji chu. Ana sap dan dan chu, aji jam umlou chu Rav Ovadia. Aman asei, tua chu aphat chang jouse a sim ding na, ti pa sung hi tan tin. Khat chu ga sei u chu ga haimil dia ve to. Tua hi Israel langa khu mi um uva chu. Ka sim ngai lou, natoh ding. Israel gam a dinga sepai pan ding. Na, iti sei lou mi um a. He diu chu. Chun Parashat Shelach a ti sei ai. Mipi khat, Meraglim ho chu. Gamveli a che ho chu. South langa lut diu, North langa kaltou diu ti. Na, ipi seina ham, Mishkan sunga South langa ipi um ai, Menorah um chu. North langa ipi um ai, Lechem HaPanim um chu ti chu, changlhah um ahi chu. Menorah chun Torah vetsah, Lechem chun ikhat changlhah chun, sum le pai neh le chah lampang vetsah. Israel gam nahung lut teng tah leu, Rav David Lhungdim in eina hilna khat chu. Israel gam nahung lhun teng tah leu, amasapen tah South langa kona nalut ngai u ahi. Ipi seina ham, Torah ana kidei masat ngai u ahi. Torah ana kidei diu jou teng tah leu bou chu, ani channa, second priority a na. Neh le chah chu achom chom in hung na, ani channa a bou nakoi diu ahi ti chu. Chan gei chu um ngai hi a na. Ti chu nan bol teng tah le, ipi ti kisei jong, ikhat Parashat Bechukotai a jong, Im Bechukotai tishmoru ve'et mitzvotai, Im Bechukotai telechu ve'et mitzvotai tishmoru ti chu. Bechukotai ka chukot ho, ka dan thu ho na chi, ka dan thu ho na chi, na chal jing uva. Chule, ka mitzvah ho na nit jing uva ahile. Dan thu ho na chal jing uva ti a le, chu mitzvah ahi dem ti a gel mai thei chu na dan thu ho chu. Langa mitzvah ati kit chu na le. Ti chu langa dan thu kiti sei pa chu, chu asei hinte ti a la thei ta chu na. Rashi in ipi ti asei ai, dan thu kiti ho chun Torah aseina ahi ti chu. Gam sunga chamna umna ding, vangbohna jat jat, bohna tampi tah umna ding lampi chu. Adang hilou, Torah ahi chu. Torah a hoitah na kidei jing a, mitzvah na bol a le chamna um ding. Masanga Israel gam toh chamna um talou pi chu na le. Lungdon thei chu iti dan a ham na. Torah in chu asei chu la. Het diu khat chu Aliyat Rishona kiti khat ana um chu. Aliyat Rishona 1880 kha, 1880 ana um a. Hiche lai khang a chu mi chon thon Orthodox sa ta na. Haredi in ti le kasei khilou. Haredi in hung um u. Torah hoitah sim u. Akicham dan dan chu. Pangal ho toh bu le me kitha tu jiu. Tua hi kidoi to tau chu na, bu le me ana kitha to jiu chu. Ahinla 1947 a Hiloni ho, ti chu Torah hephalou ho, ahung lut uva, adu ada khalan bol jou uva kona chu, Israel gam a chamna um talou jeh a kona. Hethem uvem? Chan gei a chu um ahi chu. Hia chu Israel gam lhun chi ding ana kigong ana hiu chu na le. Ipi a ibol diu a poimo chu, hiche pa chu kigot ngai chu isung uva na. Kalunggel Israel hi, Israel chena dinga hou kabol ahipon, hou bolna dinga Israel che gu kahi. Na, isung uva inei che diu chu. Iche teng tah le ipi gel diu ham. Natoh ding khulang nge ba la umlou ding na. Torah a kidei ding, Torah ngen changa um ding. Ajeh inem tia le, Torah na kidei teng tah le Hashem in na vang nan boh thotho ding na. Torah a hoitah sei chu Hashem in vang nan boh teitei ding. Sikeu seh lou gam sunga chamna ding jong lampi jong chu Torah ahi chu. Meithal AK-47 ijat choi jong chun chamna um hih ve ta. Na, iti teng tah le chamna um ding ahi, Torah sim teng tah le. Torah sim a ihat teng tah le. Hethem tau chu na tu chana chu. Torah sim poimo dan, Torah jil di dan, akipat di dan ho, hesoh kei tau chu na le. Tua, ibola question khat ja kidong leu hen. Baltin ni tai tui kadop ta cha, kg 22 tau tina. Liter 22 tai kadop ta chu. Kadop ma khat ta chu. Gih chu na. Eima tui sunga kakichop lut na hi ale, kachunga tui a liter dimset dinga chu na. Eima khoh kasa kit lou chu na. Kakijap lele nom ta, kajap lele kit chu. Iti dan a ham, ipi jildoh thei ham, na. Jildoh ding cha poimo tah chu. Hoitah hou kibol pa hi, poh gih dan a igel uva, ipoh tho leu. Kanna lou chu. Hiche sunga ilut u Torah sunga ikidei lut teng tah leu na. Imacha gih um talou dia, bona poh jou soh kei diu ahi ti chu. Na le, hichu nge chu poimo pa chu. Chung ka kit tau te na, sei sot mong mong tau ve. Achaina pen dingin Kriyat Shema la mita a. Kriyat Shema la mita. Tun, ipi Kriyat Shema la mita. Lupkhun taona na. Ibola poimo ham. Ka in sei diu ta chu a. Hiche apoimo dan ihet ding uva, sin nom a chu topic hi. Apoimo dan ihin seina diuva, ipi a hung kipat diu ham. Ibola mihem hi imu ji ham. Na, imut teng tah le itobang ama chunga soh thei ham. Chuin sei diu chu. Mihem hi a imut teng tah le hi, i lhagao hi apotdoh e kiti chu, ana le. I lhagao potdoh chu. Lhagao potdoh ipi gabol ji o? Van chunga galam lele ji ham? Hilou pi chu. Tun, i lhagao hi akaltou teng tah le, jan imut teng tah le, lhagao hung kaltou ding, lhagao kaltou teng tah le, ipi ti ji ham tia le, thil ni abol ji ati chu. Ama, thil thum na, amasapen tah a, jan teng le phone kisuhto a recharge kibol tobang a khu, i lhagao jong akaltou teng tah le, recharge hung kibol ji chu. Eihon gel mai thei u chu, katahsa lup man a, imut man a chu, recharge kibol lou pi chu, imu da tang, namit sing hih in lang ta hi um tang, tha kido hih ve ta. Na le, ibola ham, na lhagao bou chu tha napeh a chu na, keima kilou pi chu. A chu, lhagao pa chu gakaltou va, vah aga kilah chu, vah tia le chi, torch a vah ho khu hilou na, Hashem vah pa chu. Torch a vah pa hilou, Hashem vah pa, athengtho pa ti ta chu na. Hiche pa chu aga kival lut, lhagao chun aga ki refill ji chu. Hiche lhagao chun aga ki refill ji a, hung kumsuh kit ji chu khat chu. Anina chu, alou le chi, injo teng le hapsakah khat kitha masa jou tin na. Hoitah in jo teng tah le chu, lhingset in na. Vel sei kit jou te, tua hi, ila le gam ta sei jong leu hen na. I khat diu tan tin. O, chuti ding hi alin lha lang jo le na. I bol man phat phat le bol tau te le. Ajong le o. Toda.